Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, педагогическай үлэ, спорт ветерана, сүүс сааһын куоһарбыт Наум Трифонович Слепцов бирииһигэр ыччаттар уонна ветераннар сүүмэрдэммит хамаандаларын дуобакка уонна саахымакка турнирдара 13 төгүлүн ыытылынна. Турнир Улуу Кыайыы 79 сылыгар ананна. Үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллыбыт турнирга үгүс эҕэрдэ тыллар этилиннилэр. Сыана уус-уран маастардара истиҥ толоруулара киэргэтэн тупсаран биэрдилэр. Үйэ саастаах Наум Трифонович Чөркөөх оскуолатыгар бастакы кылааска үөрэнэр сылыттан саахыматтыыр, учуутала Тихон Семенович Таппыров ыытар куруһугар сылдьыбыта, Чурапчы педучилищетыгар учуутал идэтигэр үөрэммитэ, Японияны кытта сэриигэ кыттыбыта, мотострелковай чааска пулеметчигынан сулууспалаан Хайлар куорат иһин хаан тохтуулаах кырыктаах кыргыһыы толоонугар үгүс өстөөҕү сууһарбыта. Амбразураларыттан үрүҥ былаахтар быкпыттарын үөрүү-көтүү бөҕө биһи ураа хаһытаһыы бөҕө буолбуппут уонна аны онтон дьэ билиэннэйдэри харабыллааһын саҕаламмытын иннинэ мин аны гарнизоннай сулууспаҕа көспүтүм уонна билиэннэйдэри конвойдаан Союзка аҕалан туттарбыппыт. Наум Трифонович сэрииттэн эргиллэн Саха университетыгар нуучча тылын салаатын бүтэрбитэ, учууталлаан пенсия тахсан баран дуобат саахымат оскуолатыгар тренердээбитэ, история учуутала кэргэнинээн Аграфена Дмитриевнэтинээн герой Федор Матвеевич Охлопков музейын тэрийбиттэрэ. Саахымакка Советскай спордун маастарыгар кандидат Наум Трифонович Слепцов саахымат спордугар улахан суолта биэрэр. Киһи доруобуйата уопсай сайдыылара сайдыыларыгар аахымат даҕаны, дуобат даҕаны тэҥҥэ оруоллаахтар. Холобур, мин бэйэм бу сүүс сааспар дылы кэпсиипсии эппиэттэһэ олордоҕум дии, сүүс саастаах оҕонньор. Ону туһалаабытынан бу интеллектуальнай көрүҥнэргэ оҕо эрдэхпиттэн оонньообутум буолар диэммин бигэ эрэллээхпин. Турнирга 79 дуобатчыттар уонна 79 саахыматчыттар иккилии партияны оонньоотулар. Түмүккэ фронтовик буойун Наум Трифонович Слепцов Улуу Кыайыыга анаммыт турнирыгар дуобакка 5 очколаах, саахымакка 4 очколаах ыччаттар хамаандалара кыайыылары ситистилэр. Күүстээх ыччаттарбыт бары бааллар. Ол курдук Федорова Тунара, Просимова Сандара, Кондратьева Даяна, онно Сайника, онно өссө да элбэхтэр Большаков, Большаковтар бары бааллар семьяннан. Призеры дальневосточных там соревнований, первенство России вроде участвовали, призеры там тоже есть. Турнир бары кыттыылаахтара сертификаттарынан уонна хачынан бириэмийэлэринэн биһирэннилэр. Күрэхтэһиини гроссмейстер аан дойду чемпионката Матрена Ноговицына дириэктэрдээх Дуобат саахымат киинэ үрдүк тэрээһиннээхтик тэрийэн салайан ыытта. Сүрүн судьуйанан Дуобат Федерациятын вице-президенэ Юрий Никифоров үлэлээтэ. Ыччаттарбыт таһырдьа нэһилэ буолла. Ити инник буолуохтаах ыччат гыммакка. Постоянно күрэхтэһэр оҕолор диэн ынырык буолла. Итиннэ биирдии оҕо туһунан кэпсээтэхпитинэ Холобур, Александр Гаврильевич Азаровытта оонньообут Аппарасива Сандара эбитэ. Хас да төгүлээн чемпионката эбит. Былырыын Кубок мира хаһаайката. Наум Трифонович наһаа астынан барда. Наһаа баһыыбалаата. Туохтаата кэлэн көрөн бэйэтэ кыттан үчүгэйдик тыл эттэ диэбитэ. Уһун баайдык аллараа итээһин ити сүүс саастаах тыла алгыс курдук буолла. Саахыматчыт, фронтовик буойун оҕолорун сиэннэрин тапталларыгар уйдаран дьол диэн тугун билэн сылдьар, уон саастаах Артем диэн сиэнэ бу турнирга саахымакка оонньоото, утум салҕанар.